Ini masih pertandingan ini, Bang. Iya. Di sini boleh satu. Buka. Buka. Iya. Kamu dua kayak kakak saja. Baik sama. Au. Mama mati tadi kalau masuk itu. Tali burung kaluar. Apa tadi, Mas? Iya. Nafsu. Ya, kamu tiga baku darah, baku darah, baku darah terus. Kebiasaan. Tadi kan akhirnya begini, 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 toh. Kalau saya dibuka, sini dibuka. Cuma kalau bola ke sana, otomatis begini. Iya, toh. Kalau kasih tambah di sana, toh, kalau tambah di sini, toh, pasti. Kalau tembak begini, ini salah. Pahami teori dulu. Kalau teori sama. Ini teori tak salah, seng ada. Hah? Masuk. Wah, emosi karena kalau dia kan bisa belok kali, masa? Itu su bawa apa itu? Itu. Tangan di bawah tuh. Nah, itu langsung sudah. Coba langsung begini, di dada saja. Karena angka begini. Kalau di sini, pukul langsung. Los, los. Dia su mundur satu langkah. Itu, apa rokok itu? Ini ada rokok ini, jangan, jangan. Itu juga ada lain. Kasi air dolo. Udaranya tadi 20 meter. Panas, panas. Tapi lapangan juga tuh. Iya, bau. Asing. Situ kan orang kayak ikan kaluyu. Di bagian mana? Apanya yang yang mahal itu? Iya, itu di bawah toko anu. Bukan masuk jembatan? Iya, itu dia. Baru itu penginapan mahal. Tapi masih terus itu, kan belokan kanan kan penginapan mahal. Terus ke dalam. Seng, pas belok lagi. Tapi kan ya, kelihatan badan. Ores, dia pecah. Iya, diambil dari bawah. Tapi itu di toko meter banyak orang. Ada semua itu kan. Apa? Setiap malam orang bagaimana? Rajin-rajin nonton YouTube, YouTube kan ada. Mungkin su ambil gelar pertama nih. Malone, Malaysia. Dua, ini sekarang Malaysia kalah. Sekarang. Lempar saja. Setengah mati. Tambah dia masih. Iya kan, buang-buang. Iya kan? Semester tetap masih kembali lah. Kalo mau tanya ose jang, karena ose pukul, ose pukul berbahaya. Ose pukul kan bukan. Ose kaya kayu, artinya pukul bagini. Iyo, ose kan bagini to. Jadi, 28 nih, saingan. Saingan, saingan. Bisa rem to. Ada saja. Out. Out. Poin sama, 31 sama. Ya. Seng mau lari e. Sudah paling pendek begitu, setengah mati. Out. Saingan nih. Kalo seng tembak, seng mantap, bagara dolo, drop shot dolo, bagara bola. Bagara itu, semua jaga, bagara langsung, nah, to. Dia setiap tahun harus dalam keadaan siap. Top. Eh, Adi pertahanan bagus, eh. Tambah hari kayaknya tambah bagus, ka. Kuat. Wah. Semakin dekat. Jauh lai. Aduh, nafsu, eh. Baganti sudah. Sama, masih ada. Balado. Bisa tahan. Loh. Bagus. Bisa. Mahal. Satu mahal. Satu mahal. Pukulan paling seng bae tu.